Вітаю на каналі Французька – це легко. Bonjour, mes amis. Unité 5, leçon 46. Nos amis les animaux. Leçon 2. Починаємо, як завжди, з перевірки лексики минулого заняття. Traduisez les mots. Звірі. Des лев. Un lion, мавпа. Un singe, ведмідь. Un ours, жаба. Une grenouille, черепаха. Une tortue, папуга. Un perroquet, тварина. Un animal, кіт. Un chat, риба. Un poisson, свиня. Un cochon, кролик. Un lapin. Гарний. Sympa, милий. Gentil, симпатичний. Mignon, лагідний. Affectueux, барвистий. Coloré, рудий. Roux, м'який, пухнастий. Doux, великий. Gros, досить великий. Assez gros, крихітний. Tout petit, дитина, малюк. Un bébé, хвіст. Une queue, лапа. Une patte. Друге заняття розділу теж лексичне, лексично-розмовне. Отже, читаємо тексти, розповіді про тварин та збільшуємо свій лексичний запас. Exercice 1. Пригадаємо, буква сполучення CH читається як звук Ш. Слідкуйте за вимовою, читаємо одночасно. Le chat de Michel. Voici le chat de Michel. Voici la queue blanche du chat de Michel. Voici les chaussures du chat de Michel. Voici le château chic du chat de Michel. Voici le mur et la porte du château du chat de Michel. Voici les fenêtres du château chic du chat de Michel. Встигаєте? Продовжуємо. Voici la chambre de la souris blanche dans le château chic du chat de Michel. Le chat de Michel cherche la souris blanche dans tous les châteaux. Voici la chèvre blanche du chat de Michel. Chaque matin, elle donne un peu de lait au chat de Michel. Et le chat de Michel dit à la chèvre, « Merci, ma chère Blanchette. » Трішечки розім'ялися, та ви вже готові читати тексти. Exercice 2. Перший невеличкий текст. Lisez et traduisez le texte. Mon chien. Le garçon Jonathan parle. Jonathan. Mon chien s'appelle Napoléon. Il est couleur abricot. Il a de grandes dents. У нього великі зуби. Il dort avec moi. Він спить зі мною. Je promène mon chien chaque jour. Я вигулюю мого собаку кожен день. Il court très vite et il fait le fou. Він дуже швидко бігає та грається. Il est vraiment très mignon, mon chien. Vraiment, дійсно, справді, vraiment très mignon.
Дійсно, дуже милий. Цей текст не важкий, перечитайте його ще раз, випишіть нові слова. Потім повторіть кожну репліку за спікером, а вже потім прочитайте разом із спікером повністю весь текст. Намагайтеся повторювати інтонацію, швидкість та вимову. Écoutez le texte encore une fois. Répétez chaque phrase après le speaker. Mon chien. Mon chien s'appelle Napoléon. Il est couleur abricot. Il a des grandes dents. Il dort avec moi. Je promène mon chien chaque jour. Il court très vite et il fait le fou. Il est vraiment très mignon, mon chien. Jonathan. Écoutez le texte Mon chien, suivez sur le livre. Mon chien s'appelle Napoléon. Il est couleur abricot. Il a des grandes dents. Il dort avec moi. Je promène mon chien chaque jour. Il court très vite et il fait le fou. Il est vraiment très mignon, mon chien. Jonathan. Exercice 3. Плідно попрацювавши з текстом, Parlez du chien de Jonathan. Розкажіть про пса Джонатана за таким планом. Son nom – його ім'я, sa couleur – його колір, ses dents – його зуби, où il dort – де він спить, comment Jonathan promène son Napoléon – як Джонатан вигулює Наполеона, le caractère du chien. Il est brave – сміливий, bon – добрий, mignon – милий, gai – веселий, sympa – drôle – смішний, intelligent – розумний, affectueux – ласкавий. Зробіть цю вправу письмово, а потім усно. Розкажіть те, що у вас вийшло. Exercice 4. Le poème – вірш de Jacques Charpentreau. Le chien. Le chien me regarde en silence et je comprends tout ce qu'il pense. Il ne dit rien. Je l'aime bien, le chien. Le chien me regarde, дивиться на мене, en silence, в тиші. Et je comprends, et я розумію. Tout ce qu'il pense, все, про що він думає. Tout ce qu'il pense. Il ne dit rien. Він нічого не каже. Il ne dit rien. Je l'aime bien. Я його дуже люблю. Je l'aime bien. Отже, нові слова. Le silence – тиша. En silence – мовчки. В тиші, мовчки. Comprendre – розуміти. Je comprends – я розумію. Penser – думати. Penser – je pense – я думаю. Je pense. Прослухайте вірш ще раз та вивчіть його на пам'ять. Apprenez par cœur le poème. Apprenez par cœur. Вивчіть на пам'ять le poème. Вірш de Jacques Charpentreau. Écoutez la poésie de Jacques Charpentreau, Le chien. Le chien. Le chien me regarde en silence, et je comprends tout ce qu'il pense. Il ne dit rien. Je l'aime bien, le chien. Exercice 5. А ми продовжуємо знайомство з розповідями французьких дітей про своїх домашніх тварин. Lisez et traduisez le texte. Читаємо та перекладаємо. У мене є кіт та кролик. J'ai chez moi un chat et un lapin. Mon chat s'appelle Piano.
Il est tout blanc et sa queue est grise. Він повністю білий, а його хвіст сірий. 4 лапи мого кота сірі, як і хвіст. Les 4 pattes de mon chat sont grises comme sa queue. Piano aime jouer avec moi. Il est très sympa. Mon lapin est timide. Сором'язливий, timide, сором'язливий. Mon lapin est timide. Il mange du pain blanc et des carottes. Він їсть білий хліб та моркву. Du pain blanc et des carottes. Зверніть увагу на нове слово. Timide, сором'язливий, timide. Exercice 6. Наступна розповідь. Еліс parle. Зверніть увагу, ця розповідь більш насичена новими словами, тому будьте уважні. J'ai une belle chatte noire. Всі слова жіночого роду, узгодження. J'ai une belle chatte noire. У мене гарна чорна кішка. Elle est très douce et affectueuse. Вона дуже м'якенька та ласкава. Son nom est Lucie. Son nom est Lucie. Une petite tache blanche se trouve sur son cou. Une petite tache, маленька пляма, біла, se trouve, знаходиться, sur son cou, на її шиї. Une petite tache blanche se trouve sur son cou. Elle aime jouer car elle est jeune. Вона любить грати, бо вона молода. Jeune, jeune, молода, jeune. Elle aime jouer car elle est jeune. Je prends beaucoup de plaisir à jouer avec elle. Je prends beaucoup de plaisir. Я насолоджуюсь. Дуже насолоджуюсь. Je prends beaucoup de plaisir à jouer avec elle. Граючи з нею. Виписуйте нові слова, працюйте над цим текстом. Ви бачите, тут речення побудовані дещо не так, як ми звикли. Тому запам'ятовуйте ці конструкції. Exercice 7. Sébastien parle de sa tortue. Про черепаху Себастьєн нам зараз розповість. J'ai une tortue qui est très gentille. У мене є дуже гарна черепаха. Une tortue qui est très gentille. Elle s'appelle Titu. Elle s'appelle Titu. Elle mange des petites crevettes. Crevettes, ви здогадалися, креветки. Elle mange des petites crevettes. Elle est verte avec des toutes petites griffes sur ses pattes. Вона зелена і має дуже маленькі кігті на своїх лапках. Нові слова des griffes, кігті, des griffes. Elle est dans un bas où il y a un palmier en plastique. Elle est dans un bas. Вона знаходиться у лотку, où il y a un palmier en plastique, де є пальма з пластику. Elle est dans un bas où il y a un palmier en plastique. Je joue avec elle. Je la caresse sur le dos. Je la caresse sur le dos. Я її глажу по спині. Et elle rentre ses pattes et sa tête dans sa carcasse. І вона ховає свої лапки та голову у свій каркас. Панцир, каркас. Прочитаємо ще раз одночасно. Lisons ensemble. J'ai une tortue qui est très gentille. Elle s'appelle Titu. Elle mange de petites crevettes. Elle est verte avec de toutes petites griffes sur ses pattes. Elle est dans un bas où il y a un palmier en plastique. Je joue avec elle. Je la caresse sur le dos et elle rentre ses pattes et sa tête dans sa carcasse. Cette histoire est intéressante, n'est-ce pas? Exercice 8. Остання розповідь. Ви бачите, вона невеличка, але скільки нових слів я для вас приготувала. Отже, працюємо. Lisons et traduisons. Benoît.
J'ai un chien berger allemand noir et blanc. Це речення містить багато прикметників. J'ai un chien berger. Berger – вівчарка, allemand – німецька, noir et blanc. Подивіться, у якому порядку вони розташовані. Ці прикметники. J'ai un chien berger allemand noir et blanc. Колір завжди наприкінці речення. Son nom est Rox. Il a 4 ans. Il est assez fort, досить сильний, assez fort, assez grand, досить великий, et très affectueux, дуже ласкавий, très affectueux. Quand je suis triste, il le sent. Quand je suis triste, коли я сумний, je suis triste, сумний, triste. Il le sent, він це відчуває, sent, відчуває. Il le sent. Quand je suis triste, il le sent. Il se met sur le dos, він лягає на спину, il se met sur le dos et fait pendre sa langue. Fait pendre sa langue. Та висуває свій язик. Fait pendre sa langue. Читаємо ще раз. J'ai un chien berger allemand noir et blanc. Son nom est Rox, il a 4 ans. Il est assez fort, assez grand et très affectueux. Quand je suis triste, il le sent. Il se met sur le dos et fait pendre sa langue. Exercice 9. Ви бачите, наскільки насичені новою лексикою наші заняття. Як я вам і казала, на перший погляд тема «Nos amis les animaux» тварини здається легкою, але містить у собі багато корисної, цікавої лексики, яку можна використовувати не лише за цією темою. Тому працюйте уважно, повторюйте час від часу всі нові слова, щоб гарно їх запам'ятати. Тренуйтеся, складайте речення з цих слів, намагайтеся вголос використовувати свої знання. Отже, наступна вправа. Ви бачите 4 малюнка та коротенькі 4 розповіді. Малюнки не відповідають розповідям, стоять не на своїх місцях. Прочитавши та переклавши, ви зрозумієте, про кого йде мова і якому малюнку відповідає яка розповідь. Починаємо. Перша розповідь. Mes oreilles sont longues. Mes oreilles sont longues. Мої вуха довгі. Mes oreilles sont longues. Mon cou est très court. Mon cou est très court. Très court. Моя шия дуже коротка. Mon cou est très court. Je suis propre. Je suis propre. Я чистий. Je veux un joli jardin. Я хочу чудовий сад. Je veux un joli jardin. J'aime jouer. Я люблю гратися. Je cherche des maîtres affectueux. Je cherche des maîtres affectueux. Я шукаю для себе дуже ласкавого господаря. Отже, це розповіді тварин, які ж розповідають про себе самі, шукаючи для себе хазяїна, господаря. Здогадалися, хто це? Переходимо далі. Mes yeux sont verts. Mes yeux sont verts. Мої очі зелені. J'aime les caresser. Я люблю їх терти. Je voudrais avoir un maître ou une maîtresse calme et intelligent. Я б хотів мати господаря або господарку спокійну та розумну. Intelligent – розумну. Так, також, сподіваюсь, здогадалися. Наступна розповідь. Je suis un acrobat. Je suis un acrobate. Je mange des bananes. Je cherche un maître qui a une balançoire. Я шукаю господаря, у якого є une balançoire, гойдалка, une balançoire. Це un perroquet. Oui, папуга, un perroquet. Остання розповідь. Mon regard est brillant.
Mon plumage vert, bleu et blanc. Mon regard, мій погляд, est brillant. Яскравий, brillant. Mon plumage, моє пір'я, vert, bleu et blanc. Mon bec est rouge. Мій дзьоб червоний. J'aime le soleil. Я люблю сонечко. Je voudrais avoir un maître ou une maîtresse gai. Я б хотів мати господаря або господарку ге, весело, ге. Отже, я навмисно назвала не ту тварину, яку потрібно після третьої розповіді. Перечитайте ще раз ці розповіді, обяви та дізнайтеся, скажіть, про кого йде мова. Екзерсіс 9. Які нові слова ми зустріли в цих 4 об'явах? Les oreilles, вуха, les oreilles, un bec, un plumage, langue, court, propre, calme, intelligent, brillant, une balançoire, regarder, дивитися, un regard, погляд, un regard. Екзерсіс 10. Ви побачили у всіх розповідях, що ми сьогодні читали, дуже багато прикметників. Всі вони узгоджуються обов'язково з іменником. Отже, екзерсіс 10. 10-ту вправу виконайте самостійно, оберіть потрібний прикметник та складіть речення, а потім перевірте себе. Ви бачите, скільки у нас сьогодні цікавих вправ. Заняття досить насичене. Якщо ви втомилися, відпочиньте та продовжуємо. Екзерсіс 11. Parlons français. Які питання можна поставити про тварину, якщо ви хочете про неї дізнатися? Отже, posez des questions. Читаємо питання разом. Це твій кіт? C'est ton chat à toi? Il s'appelle comment? Quel âge a-t-il? Il est grand ou petit? De quelle couleur il est? Comment sont ses pattes, son nez, sa queue, ses yeux? Comment est-il? Який в нього характер? Comment est-il? Tu joues avec ton chat. Tu joues avec ton chat. Qu'est-ce qu'il aime faire? Qu'est-ce qu'il aime faire? Qu'est-ce qu'il mange? Tu l'aimes bien? Потренуйтеся ставити ці питання та надавати на них відповіді. Екзерсіс 12. За допомогою 11-ї вправи ви зможете виконати і цю вправу. Voici le chat de Claire. Ось кіт Клер. Pose des questions à Claire sur son animal. Поставте питання до Клер про її тварину. Puis, écris ses réponses. Потім напишіть відповіді. Виконайте самостійно цю вправу. Екзерсіс 13. Містить відповіді, але немає питань. Вам потрібно самостійно поставити питання до кожної відповіді. Потім перевіряйте себе. Екзерсіс 14. Répondez aux questions. Ви бачите аналогічні питання, але вже вони стосуються un chien, собаки, un chien. Дайте відповіді або про свого улюбленця, або про улюбленця, якого ви б хотіли мати. Parlons français. Наша задача – навчитися розмовляти. Тому ми і виконуємо багато аналогічних вправ. Тренуйтеся. Екзерсіс 16. Ви плідно попрацювали сьогодні, тому наприкінці у мене для вас загадка девінетта. Comment s'appelle le chat de Michel? Потрібно знайти першу літеру кожного малюнка, та ви отримаєте ім'я. Le chat de Michel s'appelle? Розгадуйте. Узагальнимо всю лексику, яку зустріли сьогодні. Intelligent, timide, douce, fort, triste, allemand, longue, court,
propre, calme, intelligent, brillant. Використовуйте ці прикметники в описі тварин. Le griffes, le dos, le cou, les oreilles, un bec, un queue, des pattes, berger, une tache. Дієслова. Sentir – відчувати. Il sent, il sent. Mettre – класти. Se mettre – лягати. Comprendre – je comprends. Penser – je pense. Se trouver – знаходитись. Se trouver. Faire le fou – faire le fou. Faire sa langue – faire sa langue. Prendre plaisir – prendre plaisir. Брати насолоду – насолоджуватись. Prendre plaisir. Vraiment – дійсно, справді. Vraiment. La silence – en silence. Un palmier. Une balançoire. Un bac. Un regard. Devoir et leçon. Працювати, як завжди, з новою лексикою, бо це головне наше завдання. Виконуйте всі вправи та перевіряйте себе. Обов'язково перегляньте заняття та перечитайте самостійно всі тексти. Після читання робіть переказ текстів, розмовляйте. До початку наступного заняття за 20 хвилин повторіть всі ці слова. La révision – відповіді до вправ заняття. Exercice 3. Читаємо разом. C'est le chien de Jonathan. Il s'appelle Napoléon. Il est couleur abricot. Il a des grandes dents. Il dort avec Jonathan. Le garçon promène son chien chaque jour. Napoléon est très mignon, bon, très gai, aussi drôle. Il est sympa. Exercice 10. L'éléphant n'est pas blanc. Il est gris. L'ours est gros. Le vélo de l'ours est vert. Le spectacle est beau. La robe de singe est rose. Monique et ses copines sont petites. Elles sont heureuses. Exercice 12. Читаємо питання та відповіді. Comment il s'appelle? Il s'appelle Chouchou. Il est gros ou petit? Il est tout petit. Quel âge il a? Il a 1 an. Comment sont ses pattes, sa queue, ses yeux, son nez, son dos? Il est blanc. Ses pattes et son queue sont noirs. Comment est son caractère? Il est doux et gai. Tu joues avec ton chat. Je joue chaque jour avec mon chat. Qu'est-ce qu'il mange? Il mange des petits poissons. Tu aimes ton ami? Je l'aime bien. Exercice 14. Répondez aux questions. Est-ce que tu as un chien? Oui, j'ai un chien. Comment il s'appelle? Il s'appelle Toto. Il est gros? Il est encore petit. Quel âge il a? Il a seulement 3 mois. Comment sont ses pattes, sa queue, ses yeux, son nez, son dos? Il est blanc et noir. Comment est son caractère? Il est affectueux. Qui promène ton chien chaque jour? Je le promène. Я його вигулюю. Je le promène. Tu joues avec ton chien? Oui, je joue avec lui. З ним, avec lui. Qu'est-ce qu'il mange? Il mange tout. Він все їсть. Il mange tout. Tu aimes ton ami? Je l'aime bien. Je l'aime bien. Exercice 16. Devinette. Pantalon, oiseau, montre, poisson, orange, noix. Pompon. Oui, le chat de Michel s'appelle Pompon.
Наступного разу ми продовжимо розмовляти про тварин, дізнаватися, які вони, що люблять, яку роль відіграють у нашому житті. Je vous attends. À bientôt, mes amis. Bonne chance!